Ɛeddan 6000 imzizwaren neɣ les candidats i sersen i tnemhalt n leqraya n lwilaya n Tizi Uzzu ifayluten-nsen neɣ les dossiers akken ad ttekkin i yiwen imzizwar neɣ le concours usexdem ara d-yilin ass n 12 ɣuct i d-iteddun, ideg ad d-ttwafernen ala 269 gar-asen. Ass n lexmis 25 di yulyu, d ass aneggaru usrusuy ifayluten i tlata imekwan. Yiwen d lbiru i d-yezgan i tnemhalt n leqraya i tettaṭṭaf ifayluten n wid ibɣan ad xedmen deg uɣerbaz amenzu, anda llin 150 imekwan ijdiden. Aɣerbaz alemmas Ɛaqid Luṭfi yettaṭṭaf ifayluten n wid ara d-yekkin deg umzizwar n leqraya talemmast neɣ le moyen, i yeɛnan ala 19 imekwan. Ma d llisi Sṭembuli yettaṭṭaf ifayluten n wid ibɣan ad xedmen i les lycées, anda llin 150 imekwan ijdiden, ikter n 2000 imzizwaren arami d ass n larebɛa. Lqella imekwan mi ara ten-nqabel ar lketra imzizwaren, ifḍeḥ-d lḥala tameqqrant n unqas uxeddim ideg ttɛicen aṭas ilemẓiyen d tlemẓiyin yeɣran i tmurt n Leqbayel d Lezzayer. Ass n lexmis d ass aneggaru usersi ifayluten i tnemhalt n leqraya. Akken t-id-nwala ass n larebɛa, tilufa leḥḥunt s liser. Leḥḥunt s liser i d-teḥḍer ula d timsulta. Taswiɛt tezmer ad tuɣal d taḥercawant ass usɛeddi d wussan mbeɛd imi ara d-rren les résultats i yettabaɛ daymen ccek d lɣiḍ n wid ixesren, ladɣa imi aṭas deg-sen. Tizi Uzzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.